hatudu di'ak, ha'u bele esklarese tan komunikadu imprensa ne'ebé mak sai ba iha públiku atu fó hatene katak prosesu akizisaun ne'ebé ita hotu rona ne'e hahú ne'e kleur kedas ona. Ne'ebé mak kompañia be saida be Oi, ne'ebé mak ninia base ne'e iha be brasileiru ne'e. Hakarak fahe ne'e desde be 2015. 2015 ne'e prosesu la'o ona, ha'u ne'e parte barak mak tama iha ne'ebá, mas la konsege, to'o ikus ita mós hatene iha fim de mandatu oitavu governu mós tama ona ba halo negosiasaun, mas la konsege tanba iha prosesu tanba Estadu. To'o ikus ha'u ne'e iha prosesu ne'ebé diskusaun kle'an, diskusaun naruk, haree husi parte hotu-hotu, entaun governu mós la iha interese atu be foti asoens ne'ebé mak Oi fó mai iha be governu. Entaun prosesu ida-ne'e la'o, ne'e ha'u ne'e eto hahú prosesu ne'e tuir prosesu ne'e desde 2015. Ne'e tuir nafatin. To'o ikus ha'u ne'e prosesu ne'e hahú iha ne'ebá, sira komesa tama iha negosiasaun sériu, ba iha tama iha ne'ebá ne'e, iha be 2025, kuaze tinan ida, sira halo negosiasaun. Entaun, tinan kotuk. Tinan kotuk, kuaze tinan ida tomak halo negosiasaun, depois hetan konkordánsia ida ne'ebé maka Nilton hakarak, se timoroan ida hakarak foti asoens ne'ebé maka 57.0 sira.